Үтүө кыһыҥҥы күнүнэн күндү доҕоттор, чэппиэр күн үүннэ, күн оройо туолла, ол аата... Эйгэ биэрии дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах таһаарыыта тахсар. Күндү доҕоттор, сэтинньи ый Байанай ыйа диэн буолар. Бу ый биһиги сахалар бу ыйы ким диэн аттыыбытый? Ким диэн аттыыбытый доҕоттор? Астаах ый диэн аттыыбыт. Хаамай сөп, астаах ый диэн аттыыбыт. Бу томороон тымныылар өссө түһэ иликтэринэн билигин сахалар бары бултаан, алтаан, балыктаан, муҥхалаан, идэһэ, идэһэ астаан, бу көрөрө ардана бу остуолларыгар туох өрөһөлүү үүнэн турар эчи сибиэһэй сип-сибиэһэй эт сип-сибиэһэй балык билигин саха ыалыгар остуолун сандал остуолун барытын олох толору астанан турар буолуохтаах. Онотон хайа баҕар дьиэ кэргэҥҥэ ыал аҕата бу бэйэтин илиитинэн бултаабыт аһа-үөлэ туохтааҕар даҕаны минньигэс, иҥэмтэлээх уонна күндү буолар. Ону тэҥэ оттон бу уол оҕону иитиигэ булт дьарыга тугунан даҕаны солбуллубат үөрэх буолар. Аты күндү көрөөччүлэрбит сэрэбикки курдук бүгүн биһиэхэ булка-алка сыһыаннаах интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Күндү көрөөччүлэрбит, өрүү буоларын курдук биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, ол иһин WhatsApp нөҥүө биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыаххытын сөп, эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп уонна санааҕытын үллэстиэххитин сөп. Биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Биһиги бастакы ыалдьыттарбыт бу өрөспүүбүлүкэтээҕи бастыҥ дьиэ кэргэн күрэх кыайыылаах дьиэ кэргэнин аҕа баһылыга уолаттарын кытта биһиэхэ ыалдьыттыы олорол. Дьэ Дмитрий Петров уолаттарын кытта биһиэхэ быйыл ыалдьыттаабыттара. Ол эрэн биһиэхэ ыалдьыттаабыт дьон иккистээн кэлэ туруохтарын баҕараллар. Иккистээн кэлбит киһи үстээн эмиэ кэлиэхтээх. Дара булар. Үтүө күннэ. Чэрэ Дмитрий, бүгүн биһиги Байанай туһунан кэпсэтибит. Осынан булт алт туһунан уонна дьэ былыр-былыргаттан үгэс буолбутун курдук өбүгэлэрбит туйахтарын хатаран диэбиккэ дылы, билиҥээҥи дылы бары оттон эр дьон саха буоларбыт быһыытынан бултурбутун алтыырбытын сөбүлүүбүт. Байанай Байанайтан көрдөһөн онтон кырдьык даҕаны бу тымныы кыһыммытын туоруурга үчүгдик бу бултаан алтан хаһаанан аха сылдьар дьоммут. Ол иһин бүгүн Көрөгө курдук күндү доҕоттор Петровтар ийэлэрэ оһох кэлбиттэр, уолаттарын аҕалбыт уонна бүгүн биһиэхэ бу саха төрүт дьарыгын хайдах утумнургутун туһунан бу кэпсиэххит, ипсиэххит биһиги көрөөччүлэрбитигэр. Чэ, Дмитрий, бэйэн хаһааҥҥыттан уопсайынан бултуур буолбуккунуй уонна хайдах бу булкалка ким сыһыарбытай? Булкалка мин айбыт аҕам сыһыарбыта Михаил Иванович Петров. Биэс сааспыттан батыһабын аҕабын. 5 сааспыттан батыһа сылдьан бултуубун. Бултууругар наар миигин илдьэ сылдьар этэ, балыктыыр кэмнэригэр да бассар этим. Куска то үксүн куска сылдьар этибит биһиэхэ. Биһи эҥэр кус кус эрэ баар диэххэ сөп. Бастакы булкун өйдүүгүн да бу аҕаҕын Хаамай киһи наһаа туох били киһи умнуллубат түгэнэ буолар булла. Олоҕун тухары дьаһан. Булчук киһиэхэ хаамай бастакы булта буолар булла. Өйдүүгүн бастакы булт кус булла дьэ. Бастакыттан чөккөй ытан бараммын ол мин хаҕа дьоллоох киһи суох буолбута диэбит курдук. Этэргэ тугу да гынарбын булбак буолуохпар да үөрбүтүм диэбит курдук. Дьэ кус бэйэм бултуйдум диэмин олох аҕабар. Таҕабынаан иккиэн дьиэбит. Оннук курдук буолла. Мин эмиэ бэйэбин өйдүүбүн. Били бастакы булкун ылан бараҥҥын түргэн хостук дьиэҕэр барахсыккын баран киһиргии охсоору ийэҕэр аҕаҕар көрдөрөөрү соноҥҥун кэпсиэх соноҥҥун кэпсээри хөп манан хөп буолар бит чөккөйдө хөп буолар оннук курдук баар этэ. Оттон үксүн били балык бастакы бултата балыктааһынтан аҕалаатаҕым диэм холобура оҕо сылдьан үксүн балыкка сылдьыһар этим. Хайыҥҥа өттүтүгэр били бириэмэ арый алаас эрдэҕинэ. Тон алаас оҕолор алаас булааппыт буолан оҕолор да буолан сылдьар этибит. Инньэ гынан бэт туохтук ааһар этэ бириэмэбит интириэһинэйдик. Дмитрий Мэй Хаҥаластан. Хаҥалас, Хаҥалас, Хаҥалас улуһун Бугуньахтааҕыттан төрүттээхпин. Вот, ото олно сиэттэремин бу оҕолорбун эмиэ 5 саастарын туоллахтар наарыйдьа тахабын. Батыһыннара сылдьан улахан бастаан улахан уолтан 5 сааһын туолбутугар сааскы куска дьабабытым. Хонуктаах, онно баран астынан аай кэлбитэ сүрдээҕин. Оннук бэйэтэ тугу өйдүүрүн кэпсиэҕэ. Онто орто уол эмиэ 5 сааһыттан эмиэ сылдьыспытаттан кэнники туохтарга үөрэҕинэн таттан били сөп түбэспэккэ наар хаала хаалан хаалаахтыыр. Инньэ гынан Аҕыйахта сылдьыбыт. Манта кэнники элбэхтэ сылдьар ини. Али улааппыт, улаатта даҕаны. Мишил эмиэ хаамайтан кыра хаастаахтык сылдьыбыт Мишил түөтүө таҥарыгар сылдьыбыт. Дьэ чугаһаабыт дии. Онно онно бастакытын онно онно сүрэхтэммитэ. О, билигин тэлээх буолла. Сүрэхтэммитэ миигин этэргэ да куоһардаҕа дии. Мин биэспэр барбытым, кини буола түөт аҥарыттан ыры хаҕалаата. Сиппит, аҕатын сиппит. Түөт аҥар хаастаах булчут диэн да. Оннук. Кини били күһүн күһүн түбэһэп түбэһэн уруобун оннук түбэспитэ. Ага, бу туох диэххэ, Дмитрий? Бу оҕолорго өссө киириэхпит, ыйытыыларынан билигин ата эйигиттэн ыйытыаххыҥ буола. Бу санатан иһин биир сиппит хоппут, өйгүн туппут киһи буолаҕын, бэйэн аҕа буолан олороҕун. Уопсайынан бу эйиэхэ булт-алт эн санааҕар, булт-алт бу саха киһитигэр тугуй? Булт салт диэн биир сахалар төрүт дьарыкпыт буолар була дии. Холобура, биһи билигин билиҥҥи кэмҥэ бултаан-алтаан анаһаан олорбоппут холобура дии. Идэһэ баар, убаһа баар холобура. Маҕаһыыннар да бааллар. Маҕаһыыннар да бааллар дии. Акарычка баар. Аны били просто били өбүгэлэрбит үгэстэрин тутуһан айылҕа хата айылҕалыын алтыһыы буолар була. Биһиэхэ мин основной хоругум оннук курдук холобура. Эбиһээт баран бултаан кыылы имири эһээригин диэн буотах. Ол быһыар били бултуу сылдьаҥын иһин биир эмиэ айылҕаны харыстаан, ыраастык тутан, сиэри-туому тутуһан, киһи сиэринэн Дьэ бу куорат олохтооҕор сэтинньи ыйа Байанай ыйа биллэр эбит дэһи олохтуур холоро. Хайдаҕай атын Онтон били кус бүтэн хаалбытын кэнниттэн киһи били хайдара иһин биир айылҕатын суохтуур, айылҕа тахсыан баҕарар, онон Сэтинньи ый туолбутун кэнниттэн дьэ били күөллэр тоҥоллор, онно били муҥха хаҕаланар, муус аннынан балыктааһыннар хаҕаланаллар. Тимиэ бэйэтэ эмиэ туспа интэриэһинэй дьарыктар буолаллар. Бу куорат тугуттан айдааныттан куйдааныттан киһи уоскуйан, ынньанан, өйүн сааһылыыр, өйүн сааһылыыр даҕаны холобура айылҕаҕа таххан. Онно өссө бултуйдаххына этэргэ астынан дуоһуйан киирэр буоллаҕа. Дьэ кыһыҥҥыга бэлэм. Дьэ кыһыҥҥыга бэлэмнэнэн, сибиэһэй балык сиэн, Сибиэһэй балык киэтигит тарба. Сибиэһэй балык пока илик иликпит. Пока муҥхаҕа иликпит. Илин эҥэргэ биһи эҥэр улаханнык муҥхалаабаттар. Биһи диэки күөллэрбит биллэн турар кыралар. Онон муҥхаланар күөл диэн биһиэхэ олох аҕайахтар. Биһи мин холобур бөһүөлэгим аттыгар бар. Хоһуоҕун кэритэ диир. Онон бу кэргэним дойдутугар Уус Алдаҥҥа хааччыбыт. Уу, Уус Алдан собото. Уус Алдан собото биннигэһинэн биллэр. Хаамай биннигэс амсайбыт оҕолорбуттан биирдэстэрэ Уус Алдантан буолар. Аха, бу Саша Уус Алдан соботун сиэн баран биирдэ балыгымсах буолбут. Ол иннэ собо диэни хиэбэт этэ холобур. Тоҕо барыларыгар кэпсээн кэбиһэҕин? Уус Алданнар көрөн үөрдүннэр. Даттан бу уолаттартан ыйытыаххай. Эһиги бастыгы булкут хайдах этэ? Эмиэ кус этэ дуу, балык этэ дуу? Кус этэ, бастыгы бул. Наһаа үчүгэй этэ. Сөбүлээн кэбиспитим. Бу хом хоммутун дьэ холбура тиийэн барыҥ. Куоракка улааппыт оҕо халайбатаҕын иһин Ох. айылҕаҕа утуйар. Оттон онно сибиэһи салгын, наһаа үчүгэй бу. Ол иһин онно утуйаҕын, хайыыгын. Антас айылҕа тахан аһыыр сиир да үчүгэй буолааччы. Чара билигин айаалы буоллаҕына экзаменниибит. Дьэ хайдах бултууллар эбитин аҕата олох хайаама көмөлөһүмэ. Айаал хайдах бултуулларый? Хайдах бултааччыгытый? Кэлэн баран тугу гынаҕытый? Чэрэ барытын үчүгэйдик кэпсээн биэрэрэ. Бастатан туран. Сөпчө хон дьиэҕитигэр хомуннугут, ийэҕит ас бөҕөтүн бэлэмнээн илдьэ барда, онтон хайыгытый чэрэ? Онтон дэриэбинэҕэ барабыт, онно хомунабыт эмиэ таҥас сап саайын ылан, онтон барабыт, онтон эмиэ турда оҥостобут. Онно киэһэ хайаары били оттон Утуйаары. били ытаары оттон бултаары. Бултаары. Онтон киэһээҥҥи дылы аһыыбыт, оттон аһыыбыт, хайыыбыт. Онтон булаана киэһээҥҥигэ олоробут. Кэтиигит. Кэтиигит. Сөп, оччоҕуна Дмитрийтэн хайыаххайын. Оттон иһин биир саха киһитэ сиэри туомунан уот иһин оттон алаадьы байанай байанай диэн баар ээ баай байанай сиэри туому хайдах тутуаҕытый сиэри туомуттан эппитин курдук таххан бастаан тутурдабытын оҥостон аһыах иннинэ эбэһээт сиэр туом тутуһабыт аал уоппутун оттон күндүлээн көрдөһөн онно ти долгуйан кэпсээбэтэ Оттон сүрүнүн кэпсээтэҕэ дии сүрүнүн кэпсээтэ аата Оннук, оннук буолааччы. Эбэһээт сирбитин уоппутун айах тутар буоллахпыт. Сахалар үгэстэрин билин. Атын Айтал? Тугай дигиней, булкалка хыдьан тугун аччыгыный. Аспыка кэлэһдьэн миигин Эн дьарыгын тугуй? Бу аҕала бу аял анатах сыдьан эрэ дугдатын тута сылдьар буоллаҕына, аҕан сиэри туому толоро сылдьар буоллаҕына, биһиги кырачаан айталбыт тугунарый? Миха онно сам хофулади. Монны көрөөччүм хайдах аталларын. Онно утуйар тахпына саата утуйар. Сүбэһиккин, сүбэлиигин амалыыгын. Онну үчэдик кыҥырга. Санаа көтөҕөөччү. Саҥа санаа көтөҕөөччү. Онно көрөн үөрэнэ да сылдьар буллаҕа дии. Аха. Онтон бу Мичил биддер хajjыбыта дии. Сыл аайы сылдьар уже. Сылдьар буоллаҕа дии. Сылын аайы сылдьар буоллаҕа. Үксүн күһүн идэ сылдьабын. Сааскыга били туох оҕуспат. Халлаан тымныы буолар уонна оҕо били сыстаран биһин сөп буолан оҕолоох сылдьар уксанан ыарахан буолар букту сылдьар. Ол иһин халлаан халааһыгар пока били көрөрдөхтөрүн оннук илдьэбит. Онтон бу арый улааттахтарына бу аяал уже арый туохха сылдьар, ааска куска ген сылдьар. Аял эн бу бииргэ үөрэнэр оҕолоргутугар, табаарыстаргар бултуур уолаттар төһөлөөхтөр? Ким да хоһуйнар бар. Дии. Ким да интиһигэ вообще. Да? Оны кэпсээтэххинэ эйин ымсыырбаттар да. О, вообще хаyaҕат интиһигэ. Дьэ бу эһиги аҕаҕыт үчүгэйдик дьаһаммыт буолан, үчүгэй долгуйдаах буолан. Булт дьолун биллэххит дии. Бу булт абылаҥар киирдэхтэрэ дии. Дьэрэ көрүөххэйиҥ эрэ бу хайыы дьаллары. Дьэрэ иһини тыыннаан кус ыла сылдьаллар. Бу ким ыла сылдьар эбитий? Сирэйэ туга көстүбэт мөссүөнэ кимий бу? Ох ты. Мичил сылдьар эбиппэтэ. Эпимисте. Ок, сен мичилдere хаамыйчы көмөлөһөччү кинебитти, кус ылааччы. Ириһинэ ты хуох боллаҕына өссө турсуктаах киирere буолуо. Турсуктаах киириэх батарея эрдэ. Ээ, олох честь бочот. Убайдара эти охтороллор, кыралара хомуйар. Қона улахан көстөр көрдөрөн сүйдүк. Ох ты. Уоттар ханнык куһуй? Аял. Ханнык куһуй? Туйах. Минньигэс кус диэхтээтин. Наһаа минньигэс этэ. Наһаа минньигэс этэ дии. Хөп кыдьык даҕаны Дмитрий оттон бу маннык бэйэн иһин биир оттон оҕор дакыттан били аҕаҕар такайыллаан, үөрэтиллэн, булка-алка сылдьан хин бир кыратык ыараханнардаах булааччы дии. Били тымныыга тоҥон хатаан, дьэ ханна эрэ ол дугдуга тымныы дугдаҕа ыһыттаан, онтон кэнники бэйэн аҕа буолан баран бу оҕолоргор бу биэрэргэр, оҕолоргун иитэргэр, үөрэтэргэр, бу бултуурга-алтыырга хатар кырдьык күүс биэрэр курдук ду ити аҕа буолбутун аҕа оруола диэхтэй. Холобура били бэйэм тоҥмут туохпут билбит туохтарбын моһоллорбун холобура оҕолорбор били хуох гына сатыыр буоллаҕым төһө кыалларынан холобура кинилэр тоҥмотуннарын курдук тугар атыннык тохпуйдаан халыҥ таҥас ылан хин биир ыксал бириэмэтигэр туох буолааччы хин биир умнуллуулар баар буолааччылар хин биир оттон хин биир хаха киһи тутта хин биир туохтан эрэ үс хайаҕас булан тахар буолла Онтон дьэ бу бултаан аҕай кэллигит, бултуйдугут. Ону ким астыырый, ким бу түүтүн үргүүрүй? Түүтүн үргээччи ийэбит буолла. Хин биир элбэх буоллаҕына хин биир көмөлөһөбүт. Холобура барытын ийэбит эрэ дьаһайбат. Так отол били уже астааһынын уже барытын ийэбит дьаһайар буолла. Били ол аҕаламмыт астыыр гына бэлэмниибит. Онно атын уже ийэбит туохтур халгыр. Вот. Отону сиргэ бэйэтигэр астаабаккыт да? Оо, сиргэ сиргэ хаһан хаһан да астаабаппыт да. Сиргэ наар бултуйдуут тааны бартын оннук уже хайда бултуйуубутун онтон аҕам онтору туруккаттан оннук үөрэппитэ миигин ол иһин оннук хаалааллаҕай. Уолаттар хатаан астыгыт. Отто мен хатаан астыым кырдык диэххэ. Мичил, эн бу кустургун хөбүлүүгүн дуу эбэтэр балыктыыргын хөбүлүүгүн? Балыктыырым кустуубун. Иккиэннэрин сөбүлүүбүн. Ээ, оннук тоолла дии. Онтон аһыыргар бу балык миинин ордороҕун дуу, кус миинин ордороҕун? Кус миинин сөбүлүүбүн. Балык миинин сөбүлээппин. Оо, ото балыгы бэйэтин сиигин дуу? Куһу сиибин мин. Аха, балыгы сиэбэт балыксыт. Улахан уолаттар? Мен барда иһиибин. Иннааватах. Тэн бу кыдьык даҕаны билиҥҥи оҕолор Астарыгар туох булаҕа дии. Атын ас элбэх буолан. Атын ас элбэх буолан диэбэттэр буолуо. Амтаннаах ас элбэх буолан да буолуо. Биһиги били хайаан даҕаны хайаан маны иһиэхтээххин диэн туохпутунан тоһоҕолоон эппэппит тэһиир була иһиир холобура иһиэбэх буоллаҕына биһи бэйэбит иһиибит буола тэргэ дуу. Вот. Онно оҕо тэһин би бэйэтэ баҕатынан улаатар. Холобура иитии түтүөр киирдэхэ дии. Холобура иһин би кини баҕатын мин өйүүбүн. Хаһан баҕар бэйэм оҕом буоларын быһыытынан. Аргыйа айанна кыдьабыт диэк. Утумнаһан. Бэт онтон оҕоҕо диэн хаамай үчүгэйэ диэн аҕаларын аттыгар, айылҕаҕа, сибиэһэй салгыҥҥа тыынан, дэ ол хайаан даҕаны ол охторон тугу бултаан алтаан диэбэк диэбэк бары бииргэ да ыһыттахтарына ол дьол бар дьол түмсүү буолла дии онно булка эмиэ булка түмсүүлээх буолан холобура билэлбэх буолан постоянно таххар булах мэлдьитин тахаммыт бары уже үгэс курдук наар бииргэ бултуохтаах диэн ханаа үөскүүр буолла. Арай эйиэхэ маннык диэтилэр. Булка бараҕын, дьэ бу дойдугар да, эбэтэр олох наһаа олох баҕарар дойдугар муораҕа, пальмаҕа. Тон муора, пальма хайдара наһаа оччун тириэргээбэппин гынан баран барыахха барыахха сөп онно эмиэ. Но булта биһиэхэ ордук интэриэһинэй буоллаа. Бултуу барар та айылҕаҕа тахар хайаан даҕаны. Олох тахсыбатаххына хайдахара Киһи тахсыбатаҕына тугу эрэ тиийбэх курдук буолаалар. Оннук үөрэнэ аҕалбыт уже айылҕаҕа тахха. Ол бултуу Үлэ курдук буолбакка сынньалаҥ курдук. Бултуу таххабатахпытына уже тугу эрэ гымматах, хитэрбэтэх курдук буолаалар. Сөп, Петровтарга улаханнык махтанабыт. Биһиги биэрибитэ кэлэн иккистээн ыалдьыттаабыттарыгар. Мааҕын эппитин курдук иккистээн кэлбит дьоннор үһүстээн эмиэ хайааннаҕына хаалыахтааххыт. Эһиэхэ баҕарыппыт этэ дьолу хоргуну, наһаа үчүгэй бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөн, өйөһөн кырдьык. Байанайы. Күндү доҕоттор, биһиги кыра реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна санатабын эһиги эйгэ дьиэ кэргэн биэриини көрөҕүт. Биһиги биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр наһаатан бу сахалыы ааттаах ааттаах ыалдьыттар диэххэйиҥ. Мохсоҕол Ахсын хаан Бэдьимэ уола аҕалара Мохсоҕол Тумат диэн уоллара уонна Мохсоҕол Дуолаан диэн кыра уоллара аха бу дьиэ кэргэн кэлин ыалдьыттаата Ахсын хаан диэн ааттыыр буллаҕым дейигин. Ахсын хаан. Аха. Сөп эн була бу Аар Айан диэн региональный общественный тэрилтэ салайааччыта буолаҕын. Бэйэн Горнайтан төрүттээххин. Хо бэйэм төрдүм Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас. Мен жаксы суолата. Сөп кыратык бэйэн туһунан билиһиннэр эрэ бу биһиги көрөөччүлэрбитигэр. Уонна бу дьиэ кэргэнин туһунан, уолаттарын туһунан. Атын бэйэм туспунан билиһиннэрэ буллахха, манна мин төрөөбүт сирим Мэҥэ Хаҥалас Бэдьимэ диэн сиргэ төрөөбүтүм, кииним түспүт сирэ. Бэйэм билигин оттон бу Аар Айан диэн общественный тэрилтэ халайааччыта буолабын. Ити Аар Айаммыт биһиги бу Хака түҥ аатын уонна бу сирдэрин ааттарын сөҥүргэтэр хайысха сыаллаах уруктаах. Уонна бэйэм туохха ОМОНҥа үлэлээбитим. Бу ветеран боевых действий. Хотугу Кавказ ити туох быһылааннарыгар кыттыбытым. Чечняҕа. Чечняҕа сылдьыбытым. Уонна оттон бу дьиэ кэргэммит барыта биһи хахылыы толору ааттаахпыт. Бэйэм хахылыы ааттанаммын оҕолорум бары толору ааттаахтар уонна бу оҕо иититин онтон олох толору тылбытын-өспүтүн көннөрүнэн оҕолорбут иитэ таарыйа бэйэбит ийэбитинэн эмиэ бэйэбит бэйэбитин эмиэ ииттэ сылдьар дьон буолабыт. Ахсын хаан бу хаан эн ааппын улардар эйпин диэн санаммыккыный? Санаа кэлбиккин. Ити ити уларыттар уларытар суолга туруммутум оттон ыраатта уонча сыл буолла диэххэ ду. Тон соһуйар этим бастаан били хайда бу биһи мук хаха мук тоҕо аата хуоҕуй диэн тоҕо бэйэтин омугун аата хуоҕуй диэн били наһаа испэр тута сылдьыбытым. Атын сирдэргэ бардаха кэллэххэ бу дьоннор эмиэ ыйыталлар атастарбын кытта сырыттахха э бу тоҕо ман атын омук ааттаахыты игин диэн. Он ол тута сырыттахпына 5 сыллааты ду хайдах ту тети буспутум сиппитим диэххэ хөп уонна ти орто хааскар орто хааспара хитен бухан бу саха сиригэр олорор буолан оттон саха сахабын диэн сылдьаммын бэйэм оттон саха аатын сүгүөхтээх буоллаҕым диэн сыалга хорукка кииринэммин онтон бэйэм соһуччу уларыппытым туһааннаах дьону көрсөн алхас дьону бу Уларыппыккын кэнтэн хайдаҕый? Олоҕун уларыйда дуу, көрүүн кэҥээтэ дуу? Аат уларыйдаҕына то дьылҕа уларыйар дииллэр дии. Атын туох киһи төр уларыйы барда. Уларыйы барар эбит диэн этиэхпин баҕарабын. Бу аат ирдэбилинэн диэххэ да бу хахан туһугар хайда эрэ бу омугун туһугар бу билиҥҥи глобализация толерантность кэмигэр бу омук туһугар кырдьык киһи хайыан кыһаллыан баҕарар эбит. Аат маннык тиэхин баарым. Аат программа эбит. Омук омугун аатын толору үһүгэр буллаххына, эн омугун туһар кыһалларын дьиҥнээх буолар диэххэ дуу. Күүһүрэн биэрэр. Күүһүрэр эбит, онтон олох күүһүрэр эбит. Ити уларыйыта ити бар. Дьикти. Кэргэнин эмиэ хахылааттахта. Кэргэним эмиэ Самартай кыыһа Күннэй Мохсоҕол диэн. Бары толору ааппыт суолбут хахалы. Хэ потом Мохсоҕол ахсын хаан Бэдьимэ уола диэн это кылгастык туох диэн буоларый? Кылгастык диэн ким диэн Ахсын диэн худургута этиэххэ. Ахсын диэн. Чугас дьонун туох диэн. Очо тумат уонна дуолаан диэн. Ээ сөп. Хайдах ылыннылар дьэ бу атастарын, аймахтарын? Бастакы аатын ким диэн буоларый? Атын бастакы аат православный ааттаах диэн онтуйбун билин аһа үчүгдик атаарбытым, махтанан тураммын. Онтон бу атастар этэ ылыннылар диэххэ да бу бастаан Бастаан ырырҕаппыттара бу. Бастаан ырырхатын онтон били араас Россия араас муннуктарыгар араас омук доҕоттордоохпун. Ол доҕоттор эмиэ тоҕо уларыттыын, биһи уруккугун курдук ааттыы сылдьыахпыт диэн эппиттэриттэн онтон мин бу өбүгэлэрбинээн бардым диэн бу омук буолан барантан омук сиригэр бэйэм өбүгэлэрим сирдэригэр олорор буоламмын ол өбүгэ аатын сүктэҕим дии диэн мин быһаарбыппар бастаан ити Приморьеҕа олорор однополчан уолаттар бэйэлэрэ этэн тураллар бу нууччалыы носить имя своих предков это великая честь диэн хата бэйэбин наһаа үөрдүбүттэрэ Оннук онно араас омуктар Казахстанна эргин эмиэ дэлби хайаабыттара. Бу быһаарын истэхпинэ, аны брат ахсын все поняли диэбиттэрэ. Ити курдук ылыммыттара. Төрөппүт оннооҕор ийэм ылынан билигин онтон баһа ааппын ааттыы сылдьар. Бу оҕолорум дьиэ кэргэммиттэн буллаҕына мин соһуччу ылыммытым. Онон ойоҕум наһаа күүскэ өйөөбүтэ. Кини эмиэ мин туора турбаппын диэбитин наһаа өйдүүбүн. Хайдах туора буолан хаалыахпын диэн бэйэтим. Мин кинини модьуйбатаҕым. Ыдьанараттан бэйэтим өбүгэлэринэн ылыммыта. Дьон соһуйара буолуо дии холобура хахалар билбэт киһи нуччалыы кэпсэтиэн баҕарар буолуо диэйин кытта маннык көрөн туран. Онтукайдары киндээҕэр үчүгэйдик арай сахалыы хаҥарар киһи буолан биэрэр. Аатын ким диэбиттэригэр олох мохсоҕол ахсын хаан бэдьимэ буолар. Наһаа үчүгэй дии олох. Хоруйда. Соһутара буолар. Дьон онтон дьүһүнтэн соһуйар. Силлэригэр чачайааччылар кытта бааллар диэхтэр. Соһуй. Оттон туох булла? Бу биһиги саха айылҕа оҕолоро буллахпыт дии. Онон бу хака хэригэр билэппиккэ өрүү этээччибин. Бу от мас, холобур, араас мастар үүнэллэр тиит, хатым, харыйа, тэтиҥ дии. Бу алаастарбытыгар араас көрүҥнээх эбэккилэр үүнэллэр. Оттон биһиги бу хака хэрин оҕолоро эмиэ оннук араас дьүһүннээх буолар. Ким эрэ сырдык, ким эрэ хараҥа. Ол иһин сахабын, сахаларбыт, сахалыы ааттаахпыт. Санааҕынан саха буолла. Санааҕынан, куппунан, сүрбүнэн. Куппунан сүрбүнэн. Оҕолоргут наһаа үчүгдүк хахалы хаҥаралларын истибитим мин. Аха. Дьэрэ билсиэхэйиҥ эрэ. Дьэ аатын ким диэний? Олум охсоҕол ахсын хаан уола. Оо. Ата сөп эттэххинэ ахсын хаан уола дуолам охсоҕол. Ээ, хөптөөхтүк оннук диэн буолар. Сөп, хаһыс кылааска үөрэнэҕин ханнык оскуолаҕа? Уһуйааммыт. Ээ, уһуйааҥҥа. Хата бэйэбитин көннөрөр оҕолор кэллилэр. Аха, ханнык уһуйааҥҥа? Ханнык да ити уһуйааным аана Сулусчаан, ото бөлөҕүм аха Тулукчаан. Бөлөҕө? Сулусчаан? Ээ. Уһуйаана Туллукчаан. Кырдьык даҕаны дии. Бөлөх диэн диэн ааттар. Ди биэхэ холобура группа чуораанчык диэбит. Хэп. Сахан уолатыбат мохсоҕол. Айыы кыһатыгар үөрэнэбин. Төрдүс класста киирбитим. Амыстан бастакы класстан ЯПК-ҕа үөрэммитим начальнай школа. Бу айыы кыһатын оскуолатын аҕа түмсүүтэ олус түмсүүлээх, үлэлиир, үчүгэй хайысхалаах түмсүүлээхтэр дии. Бу наһаа үчүгэй сургул. Оскуола диэммит Сургул диэн эбит. Бэйэбит эмэ түйүөрнэ сылдьабыт Сургул. Бу айыы кыһата бу Туймаада хочотугар биһиги бу улуу өбүгэлэрбит Дыгын Дархан, Мунньан Дархан курдук улуу өбүгэлэрбит баһылаан, олохтоон олоро сылдьыбыт сирдэригэр бу айыы кыһата диэн Сургул тэриллибитэр тэриллибитэ наһаа үөрүүлээх. Аха биһи бу омук быһыытынан тутулбутун иһин тутан инник баран иһитибит диэн баҕарабын. Онно бу аҕа түмсүүтэ наһаа бөлөхтөрө түмсүүлээхтэр диэххэ бу күннэргити муҥхалыы бараары түмсэ сылдьаллар. Оҕолу улахан кылаас оҕолорун муҥхаҕа илдьэ бараннар бу хахаттан былыр-былыргаттан өбүгэлэрбит төрүт үгэстэрин тутуһаннар инник сылдьаллар. Наһаа үчүгэй били уһанар сирдээхтэр. Бу ити сургууга кэлэми биһиги олох дьоллоно сылдьабыт диэххэ. Наһаа үчүгэй сургуу. Чэ, очоно ахсын хаан диэххэ. Туохха бу уолаттаргын хайдах булкалка уһуйаҕын, хайдах үөрэтэҕин, хайдах иитэҕин? Дьэттэн бу бастаан бу улахан уолум Тумат төрөөбүтүн кэннэ олох оҕом биэс сааһын кэтэспитим. Биэһин туола охсон оҕобун ханна булка илдьэ сылдьыам диэн Оттон биһи улахан булка сылдьыбат, сылдьа иликпит. Хаһан эрэ сылдьар инибит, бу токустуубут дии өрүү. Тыанан хаамабыт. Бу уолум биэс саастааҕар дэ бастаан тэринэн-тэринэн бардыбыт. Тэринэн барарбыт эмиэ күлүүлээх. Горшокпутун илдьэ. Аны аллергиялаах буолан гипоаллергеннай үүт Тээх, хааһылаах, дьонно тиэммин тимир оһоҕоттоммун ол хааһытын ассыар да буһаран оҥорон инник хыдьыыппыт наһаа Түмүктээх булчут эбит. Аха, түмүктээх булчут. Аха, бу дуоланым убайдаах буолан буолан ну горшок диэн хох барбыппыт. Убайым батыйа сылдьан онтон тыаҕа тиэннэр. Билигин ула бэйэбин хаһан барабыт да хаһан барабыт диэн саас буолла даҕаны тыаны тыа диэки харахтаналлар. Сөп эбит. Аты кырдьык даҕаны бу аҕа уолаттарын хас сааһыттан бу ойуурга булкалка сыһыарыахтааҕый? Дмитрий эмиэ маҕан эппитэ дии холобура. Аха. Биэһиттэн быһылаах. Диэнтэн биэһиттэн холобур биэһиттэн кыра кыралаан бу оҕо эппиккэ наһаа чачайар курдук буолбакка кыра кыралаан илдьэ сырыттахха били хылаппакка диэн да. Балыктан хаҕалаан. Атын биһиги Сүрэҕэр ахстарбакка да. Биһиги саҕалаабыппыт диэн то кустан. Оттор хылаас били палаткалаайын буоламмыт хин оҕону дьаһдьа хөптүөмүн. Бу горшоктаах дьан түспү хацка бултаабыт булда да. Ити итинне бу арыы улаатан бар ити күһүн туулу хуйдабыт мундулуубут арба. Онну уот оттоммут оттон бээлэрэ ити сир иччилэрин уот иччитин күндүлүүллэр эмиэ үлэ алаадьылаан игиннээн үтүөкэннээх иччилэр бүттэ көрдөһөн оттон билэллэр хайдах сылдьалларын бастаан тиийэн бараммыт бу үгэспитин тутуһаммыт сирбит иччитин күндүлүүбүт онтон дьэ уот оттон уоппут иччитин күндүлүүбүт хайа бу аха туох Үс уоллааххын эбит дии. Үс уоллаахпын. Биир олох кырам ити Архан диэн. Архан. Оны кыскыт кыскычаң. Туналы. Вай, наһаа интириһинэй, наһаа үчүгэй ааттаах дии. Бар көннөрөр кыыспыт ити сылдьарды. Биһиги алқас уже диэн тылы туттан кээстэхпиттэн номнуо диэн. Аға, номнуо диэн көннөрөөччүбүт. Хата диэ. Үөрэтээччибит Туох чоппуска курсаны үөрэтэр дии курдук. Оннук оннук курдук. Наһаа үчүгэй дии. Бу булкутун ким астыырый? Ийэҕит астыыр дуу эбэтэр бэйэҕит астыыгыт? Булпутун биһиги оттон кэлэн бараммыт үргүүбүт, бу уолаттарым көмөлөһөллөр, кустарбытын холобур онтон ийэбит үрдээх уулаах ытыстаах наһаа асчыт ийэбит. Дэ биһи үргээн бэлэмнээппитин кинидэн араастаан духовкалаан, хайаан да минньигэс гына фольгаҕа суулаан иһин наһаа үчүгдүк астыыр. Аһыгар олордон кэбисти диэххэ сөп. Ийэбит аһа хатаммаппыт диэххэ. Бата кырдьык да оҕолору кытта сылдьар наһаа бу кэрийбэккэ иһин биир отун биир сиргэ дугдаланан сытаргыт буолуо. Ээ дэ кэрийэбит. Биһиги били навигаторда хаамар буолан сүрбэлиин уон аҕыстыы сүрбэлии километр күҥҥэ эргийэн кэлэбит. Аны оҕолорум бу оҕолорбун оттон бэйэм хайаан кэтээн көрөбүн. Онон уол оҕоттон арыы кытаанахтык барыахтаах диэн санаалаахпын. Али хүрдээҕин сылдьаллар. Биир күлүүлээх түгэн буолан турар. Туохпун кытта мин биибин кытта сылдьаммын быраатым. Кэрийэн хааман иһэммит Киһим көрөбүн, киһим хирээ хараҕа халайбыт. Аны тохтуу түһэбит тоже. Мин аны кэллэхпинэ тохтуохпут диибин. Онтон навигаторынан көрөн уонаҕас километр хааман бараммыт, тохтооммут дьэ манна хинньэн ылыахха олордубут. Ол биир мутуйан хаалла. Куран куран окко хатан утуйан хаалла. Аҕыйах 15 мүнүүтэ куҥнаан ылла. Ону бу уолум Куҥнаан ылла. Аха, уолум тумат диэн уһугунна бу ойон аҕай турда уонна уолбун билбэт. Кимгиний диир. Өлү халайан хаалбыт. Онон дэ мискеччи уһугуннараммыт. Онтон дэ онтон күлүстүбүт. Ону кэпсиирэ. Маарыҥаттан бу тумат сылайарын кэтэһэ иһэбин дэ. Хотору сылайар нэһиннэлэр диэн. Бу киһи иннибитэ сүүрэ сылдьар. Сүүрэ сылдьан Үөрэхтээх. Үөрэхтээх кэтэһэн олорор. Ол сылдьаммыт кус ыттыбыт. Ол кус ыппыппын ытыаҕа түһэрэн баран дьэ булбатыбыт. Дьэ барыахха диэн буолла. Ону уолум хоох киирэн олох били ыт курдук сүүрэн киирэн ычык быыһыттан булан таһаарда. Дээх сырыылаахпыт дэ. Ол бу ийэҕит ону истэн баран туох диэтэй? О дьэ хобу хатта ханнык альба хаамтараҕын диэтэ. Ийэбит ийэ курдук оттон инник диир, билин үөрэнэн эрэр диэххэ. Һэн хапырыстан хартахтара дьэ бастыкы алчоо бултарыга. Бастакы бултары хо бу уол лох хапырыстаммат этэ. Бу да уолум бу былырыыҥҥаттан сылдьыһан били дьиэлэригэр эмиэ туох оҕустук иитиллэллэр кытаанахтык. Били мээнэ били хайаабыт. Билин бэлэмнэр. Дурдаҕын ноор хонсолдор палааккаҕа булбакка. Ота эт хаат өртүнэн хайдах өссө эрчиллэҕитий? Эт хаан өттүнэн икки хаастарыттан дьарыктаан саҕалыыбын. Тыы. Билин кыыһым эмиэ эрчиллэр. Икки хаастаах оҕолор оттон хорохтор подгузниктаах дьаллар диэн курдук. Оннук мин бэйэм наар эт хаан өттүнэн дьарыктанар буолан бу оҕолор таха копиялыы дьаллар эбит дии. Били бэйэм оҥорон хаҕалатахпар кэлэннэр оннук уонна били ахсаан ааҕарга хахалыы биир икки үстэн бэйэм ааҕа сылдьарбын хатылыы сылдьар буолаллар эбит. Биир икки үстэн били мин оҥорорбор ити отжиманияҕа ити приседания ити тардыныыга ону көрөн оҕо батыһан барар ону ол көрөн мин бэйэм оҕо батыһарын көрөн били көннөрөн биэрэ-биэрэ оҕобун били отжиманиялатабын холобур уолумуттан иккититтэн биэһигэр олох күүскэ барбыт. Бу уолум биэһиттэн олох күүскэ тижарыттан туттан таккалыта биэһинити кытта отжиманияланнар. Вот бэйэм куттанаммын тохтуу түһүн дьиэччибин бээ уоккут сайда түстүн Дьиэтигэр очоҕуна эрчийэр киһилээх буоланнар атын эбии дьарыкка наадыйбат Эбии дьарыкка дьаһыдьабыт. Бу уолум ити бу быйылгытын тустууга сылдьар. Спортивнай гимнастикаҕа сылдьар. Ону батыһан бу уолбут эмиэ билиҥҥэттэ убайын кытта спортивнай гимнастикаҕа сылдьар. Уонна ити бэйэм Куйах диэн эмиэ бэйэни көмүскэнии киинэ арыйбытым. Ол кииҥҥэ ити оҕолор эмиэ саньыһанна кэлинэ дьарыктаналлар. Бэйэни көмүс биилээхтэн хайдах көмүскэнэргэ диэн тутуулары хабыылар тэһин үөрэнэн өйдөөн эрэллэр. Онно төһөлбөх киһи дьари ол? Оттон бу хаҥа халламмыт, бу ааспыт ыйга халлыыппыт. Билиҥҥи туругунан түөт оҕо. Онно бу улахан дьоннор эмиэ сылдьыахтаахтар диэн биллэриибэр уон саастан саҕалаан диэн. Ону улахан дьонтон бириэмэтин холтон кэлбэттэр. Кэлэ иликтэр, баҕар кэлиэхтэрэ. Билигин Луксанат сахабыт да сиригэр Россияҕа даҕаны күүстээхтик бу патриотизм туга иитиитэ иитиитэ турар. Эн санааҕар билигин бу патриотизм хандай иитиллиэхтээҕэ? Дьиэ кэргэҥҥэ хайдах бу аҕаттан барыахтаах туу эбэтэр ханнара туора оскуолаҕа бу уһуйааннарга биэриэхтээхтэр дуу? Эн санааҕар хайдах мин үчүгэй киһини иитэн таһаарыахтаахпыный? Ото мин санаабар дойдутугар бэриниилээх. Дойдутугар бэриниилээх оҕону оҕо 65-75 бырыһыаны дьиэ кэргэҥҥэ иитинилэр. Төнти били таска сургулларга, уһуйаннарга иитии ылыытыгар дьиэ кэргэн сүрүнэ буолуохтаах. Диэн оннуттан патриотизм өттүнэн ыллахха биһиги билиҥҥи туругунан бу саха омук Россия биир суураллан эрэр кыра омуга буолабыт. Ол иһин бу биһиги сууралла уһуктаахпыт диэммит бу хахалыы тутуллаах иитэбин оҕолору. Аан бастатан туран бу эһиги ийэҕит, аҕаҕыт, бу төрөөбүт түөлбэҕит, эһи олох бу кыра дойдугут тускутугар диэн, онтон дьэ улаатан истэхтэринэ бээлэрэ кэҥэтинэн иһэллэр буллаҕа дии. Бу Россия мин улахан дойдум. Оннук буллаҕа дии. Кырдьык даҕаны таптал буллаҕа дии. Таптал ийэҕэ, аҕаҕа, тулалыыр эйгэҕэр, оны сэ бу булка-алка сылдьар буоллаххына, ойууру, ойууру тыаны кытары алтыһар буоллаххына, бу хас биирдии маскын, хас биирдии оккун, күөлгүн, сиргин таптыыр буоллаххына, бу баар буллаҕа дии. Оннук аха. Онно кырдьык даҕаны аҕаттан барыахтаах. Ол аҕа бэйэтэ холобур буолан оҕолоругар эмиэ көстөн. Мин санаабар эн олох Доопсайынан оны ахсын хаан, бу этини эти хаанар иитиигэ буолбакка кини тыл өттүгэр даҕаны дьарыктаах курдук эбиккин дии. Тыл өттүгэр. Дьэ махтал биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыр. Аныгыскы үһүгүс ыалдьыттарбытын кытта кылгас реклама кэнтэн көрсүөхпүт. Дьэ, биһиэхэ студиябытыгар Горнай улууһуттан төрүттээх, Горнайга олорор эр бэрдэрэ кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Ариан Алексеевич Александров Горнай улууһун аҕаларын түмсүүтүн салайааччыта, Саха Республикатын үөрэххэ уонна ыччат политикатыгар туйгуна. Ону тэҥэ Айаал Михайлович Кириллин кини уолаттарын кытта кэллэ биһиэхэ Антон уонна Сахамин Кириллинныын. Дорооболорун. Түгүннэ. Дьэ, бастаан Ариан Алексеевичтан саҕалыахха. Ариан Алексеевич, дьэ, эһиги улуускутугар бу аҕа түмсүүтэ тугунан үлэлээн-хамнаан хайдах олорор? Төһөл бэккитий? Өссө төгүл үтүө күнүнэн. Ата Горнай улууһуга биллэрин курдук 9 нэһилиэнньэлээх. 12 тыһыынчаттан тахха нэһилиэнньэ туох дьон сэргэ олорор. Оннуттан холобур билигин холобур бу ким Айхал Иванович Габышев Саха сирин холобур аҕа күнүн бу Россияҕа күүстээхтик туруорсан быйыл алтынньы үһүс нэдиэлэтигэр бэлиэтээтибит. Ол курдук була Горнай улууһугар ол 9 нэһилиэккэ бу түмсүүлэр үлэлии олороллор. Бээлэрэ туспа маннык салайааччылаахтар уонна туспа маннык менталитеттаахтык бээлэрэ туспа хайысханнан маннык бээлэрэ идеологиялааннар үлэлии олороллор диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Сөп оннук курдук холобур бу туохха Горнай улууһугар аҕа баһылыкпыт Никита Викторович Андреев суох экология сылын биллэрбитэ. Онтон булана Орто Хурт бөһүөлэгэр, Маҕаны нэһилиэгэр була Михаил Николаевич Текеянов туоҕун дьиэ кэргэн сылын биллэрбитэ. Туспа сыллар буолаллар. Тус-туспа туохта буолар. Ону отто холобур оннук биллэрэн, холобур бааспын нэдиэлэҕэ форум семей ыытта бу этиннигэ. Эп онно ыытта, онно холобур бу нэһилиэктэртэн уонна ити Нам улууһуттан аҕа түмсүүтэ кэлэн кытыннылар. Сэбитиннэ кыттаннар, холобур кинилэр түөрт площадканан үлэлээтилэр уонна ханаа тастастылар. Манна холобур аҕалар бу түмсэммит үс чааһыбыа ырытыстыбыт, кэпсэттибит, оҕону иитии да билиҥҥи проблема бу аҕа түмсүүтүн, опыт атастаһыытын, ону бу аҕаларбыт адьака үчүгэйдик арыллан кэпсэттилэр диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ону холобур ити Михаил Николаевич тэрийбит форум семей, уонна бу Мария Ивановна зама заместителя тэрийбит мероприятиелар сыалын ситистэ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Итини этэн тураммын холобур бу Бэдьистээн нэһилиэгэр Алексей Григорьевич аҕа баһылыктара Алексей Григорьевич Аргунов бу эмиэ кини дьаһалынан бу Бэдьистээн нэһилиэгэр аҕа сылын биллэрбиттэрэ. Сөп ити биллэрэн бараннар кинилэр бу бээһээ аҕай буквально хайаатылар эр дьоннор сүпсүлгэннэрин тэрийдилэр. Манна эр дьоннор мунньустаннар эмиэ бу инники былааннарын ылыннылар, архаана атастастылар, эмиэ иитии боппуруоһун эмиэ таарыйан ырытыһан тарҕастылар. Аны була бу Алексей Григорьевич билин эмиэ илэ бээтинэн бэйэтэ бу эр дьоно таһааран бүгүн муус лаһадьаллар. Ити мобилизация барбыт уолаттарга уонна кыаммат ааҥаларга ити бил дьаастарбытыгар иин диэн ити Бэдьистээн нэһилиэгэр муус лаһадьаллар. Итини холобур хайҕаан бэлиэтиэхпин баҕарамын. Уонна бу хэтинньи 11 чыылатыгар кинилэр бу эр дьон муҥхата аҕалар, эр дьон аҕалара диэн бу Уйбаан Уйгурап халайааччылаах таххан бу Бэдьистээн нэһилиэгин кытыытыгар таххан муҥхалаһары дьаллар. Эбит инник курдук холобур бу Бэдьистээх Горнай улууһугар холобур ити аҕа түмсүүлэр инник үлэлииллэр диэн бэлиэтиэхпин баарым. Дьэ бу түмсэн кэпсэтэн бараҥҥыт тыын ыйытыы туохха хатар эбитий дьэ туох инники былааннары туруорундугутуй? Именно Горнайга диэн танда. Оттон бу наһаа үчүгдүк кэпсэттибит, арылыннылар, санаа тастастыбыт диэтигиттии. Аха, то основной проблема ти холобур билин ти уол оҕотох били ийэ оҕо оҕолоох оҕолоох була ди кыыс уол ону холобур именно уолар буолбаха кыыс эмиэ бар була ди онно холобур иитиигэ сүгүн проблема бар уонна холобур билиҥҥи оҕо ити туохха сотовайга наһаа киирдэ Оннук. Ити кистэлэҥ буолбата дьиэ кэлээн холобур ситуация манна холобур пет ситуация диэххэ ди ону холобур кэлээн дьиэ уу чумпу дьиэгэ Хайа оҕолор кэбиттэрэ ду диэн холобур вопрос киирэр эптэ. Дьиэ хыллыбатах. Уу уу чумпу онно буоллаана холобур ким да хуа бары оронноргар ким хос түгээр олорор бары сотовайдыылар олор. Эптэ оҕо контакт төрөппүтүн кытта хуа. Биле асыкка ханныкка это кудук бар. Уот барбытыгар оҕолорбун кытта кэпсэттим. Да, связь барбытыгар оҕолорбун кытта кэпсэттим, кэргэммин кытта кэпсэттим. Интэриэһинэй баар дьоннор. баҕайы оҕолор эбит. Аа, оннук диэбит курдук эптэ. Оннук курдук ити туох баар. Ол ити суотабай ити билиҥҥэ аныгы хайдыы оттон үчүгэй, конечно, гынама Ити эмиэ семейнай сыаннастар иннэ сүтэрэн эрэллэр диэн. Ити основной проблема бар. Онно хөп наһаа үчүгэй кырдьык онтон бу мааҕын икки сылдьыппытыгар Саша ыйытан турардаах дии патриотизм хайдах итиллиэхтээҕий холобура мааҕын маннык ыйытыы баар этэ бу куорат куорат дьиэ кэргэнигэр аҕата суох эһээтэ суох уол оҕону хайдах гынан иитэбитий хайдах киниэхэ патриотизм эр киһи оҥорон таһаарабытый Это икки вопроһу биэрдиҥ дии ону холобур вопроска этиэм Это патриотизм диэн холобур билигин бу аан дойдуга буола турар дьалхааннаах кэмҥэ диэххэ да ата балаһыанньаҕа билигин буоллаҕына ата патриотизм диэн холобур оҕоҕо урут учууталыҥ Устапаа Кустуктаана бэтэрэтэ оҕону кыра эрдэххиттэн иитэҕин диэн ийэттэн таҕыста күн сирин көрдө оҕо оҕону уже иитиэн барыахтааххын ол десака иирдэ киирэн ийэн улааппыта кэннэ иитии диэн ити сымыйа диэн этэрэтэ кини ону холобур бу оҕо да оскуолаҕа холобур мин оскуолаҕа уонаҕа сыл үлэлээтэҕим дии онно үлэлииһи дьоммун холобур бу Оскуола оҕо холобур кини дойдута диэн холобур ийэттэн аҕаттан тахар буолла дии ийэттэн эбээттэн ийэҕэ эбээҕэ эһээҕэ аҕаҕа тапталтан тахар диэн бэлиэтиэхпин баҕаран уонна бу өтөхтөртөн били төрөөбүт алааһыттан да ол курдук холобур бу оскуола оҕото биэс гиимин билиэхтээх диэн ол аата холобур кини оскуолаҕа үөрэнэр оскуолатын гиимин биэс тарбахха билиэхтээх да нэһилиэгин гииминэн уонна ким республика гииминэн уонна хаха эрин киэнин, ото хаха эрин киэнин уонна ким киэнин. Россия гиэмнин. Бу хаһан баар ханнык баар ситуация ойутан туруоран бан гиим ыллаа диэтэххинэ холобур мин патриоппун диэн холобур онтон ыллыан сөп диэн мин өйдөбүллээхпин. Уонна то холобур патриотизмы бу дьиэ кэргэн ийэ аҕа киниэхэ биэрэр диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Иккис иккис вопроска ити били оҕотох ийэ да. Итиннэ холобур булаана итиннэ эмиэ ити актуальный вопрос, аны холобур ырытыһан көрдөххө холобур бу оҕо холобур билин учууталларга учууталлар не сүрүн оруолу оонньуохтарын Бу физкультура учуутала болун, труд учуутала болун да эр дьон учууталлар холобур итиннэ күүстээх сыыһаны холобур оҥоруохтарын сөп. Холобур бу таайа, убайа эн хуох түгэннэргэ диэн. Ата убайдаан болу холобур убайдар диэнигинэ хайыахтан сөп этэ болу. Диэн диэн ырытыһабыт баһааса холобур кэсэтэбит. Хөп. Сөп онто онно билигин элбэх даҕаны уһуйааннар баар быһыла бааллар буоллулар ити бу үрүҥ уолан индиэби курдук онно кырдьык даҕаны маннык биһи көрөөччүлэрбит ыытар буоллахтарына булан оҕоҕутун сайыннарыаххытын сөп. Сөп Аял Михайлович тыын кэпсэтиэххэйиҥ. Аял Михайлович үтүө күнүнэн өссө биирдэ. Аха мин булдаҕына бу манна киирээри туран эн хаартыскаларгын көрөммүн олох сүрдээҕин сөхтүм, махтайдым диэххэ бу олох сүрдээх хантан айынан кэллин? Хин ыраахтан айынан кэллин. Мин мин төрдүм Горнай, Мытаах нэһилигиттэн сылдьабын. Бу оҕолорум дьиэ кэргэним куоракка олороллор, оттон билигин сырыы элбээн, суол-иис үчүгэй буолан ыраах чугас диэбэххиттэн үлэм дойдубар Мытаахха, бэйэм охот хаһаайыстыбалаахпын. Онно дьоннорум оттон манна үлэлииллэр, хамсыыллар. Биэс оҕолоохпун. Антон бу улахан уолум, орто уол Саава диэн. Кини туохха дьыссаакка физкультураны биэрэр, куоракка манна үлэлиир уонна студент кыыстаахпын, икки кыра оҕолордоохпун кыыстаах уол. Бу уолум убайыттан 18 сыл туох арыттаах. Уонна бэйэм булдунан, алтынан хаачыстыбалаах буоламмын дьарыгырабын, дьоннору сынньатабын, оҕолорбун үөрэтэбин, уһуйабын. Оннук. Мен олох бул тем баран муннукка таабы киһигин. Ото Наһаа таабатар, наһаа таабатар. Кинини тааппын гынан баран эдэр сыдьантан айылҕата суох хатаммак курдук буолар этибит. Билигин бу оҕолорбун, чугас дьоннорбун, оҕолорун кытта таххан сынньаналлар. Үнүрүүн бу каникулларыгар иккис оскуолаҕа үөрэнэр, бастакы кылааска уолум. Аны төрөппүттэрин кытта түөрт буолан баран каникулга баран кэллибит. Аны кылаас чааһыгар төрөппүттэргэ оҕолоргутун илдьэ төрөппүт бассыан сөптүн эппиппэр эҥээрбиттэрэ уонна соһуйбуттара ийэлэр интэриэһиргээбиттэрэ гынан баран били ыллылар да барар кыахпыт суох хайдах оччораах тыаҕа барыахтара диэн эмиэ хоһуйбуттара оннук оттон хака буоларбыт быһыытынан тыаттан силистээх мутуктаах буоларбыт быһыытынан оҕолорбутун тыаҕа уһуйа сатыыбыт хакамын. Аха, бу хааскаҕа көрө олоробут хайдах курдук хайылыылларын. Хахабын хас сааскыттан айылҕаҕа сылдьыбыккыный? Үс. Үс сааскыттан сылдьаҕын. Саха миин тугу бултуургун сөбүлүүгүн? Хайдах тыаҕа тугу гынаҕыный? Анньуубун. Э. Аҕаҕа. Тугу бултаабыккыный? Аҕаҕар хайдах көмөлөһөҕүнүй бултугар? Тугу көмөлөһөҕүнүй? Туус эдьэн кутабын. Кыылларга. Ээ, туус. Кыылларга туус кутаар. Аҕатын кытта биотехническэй үлэни үлэлиибит. Это бу оҕолорбутугар көрдөрө сатыыбыт. Ыалдьыттарга, оҕолорбутугар, кыылларбытын аахтан күһүн буоллун, сайын буоллун, кыһын буоллун. Бастакы хаамай сүрүннүүр темабыт оннук буолар. Дьону айылҕаҕа сыһыарыы уонна үчүгэйдик сыһыаннаһыы диэн. Онно дьон өйө-санаата уларыйар. Холобура, билбэт киһи элбэх. Ойуурга таҕыстылар даҕаны бултуохпут диэн ылар. Ханна баарый булт диэн массыынаттан дуу түһэр даҕаны тугу ону-маны көрөллөр. Оннук буотах холобура кыылбытын ааҕабыт, туус кутабыт, хас кыыл кэнники кэлбитин барбытын улахан уолум тиэхиникэҕэ сыһыаннаах, тиэхиникэбытын барытын көрөр, истэр уонна айанныыбыт. Аял Михайлович, оттон бу маннык тыныйдыкпын баҕарабын. Уопсанан урут-уруккаттан биһиги өбүгэлэрбит бултаан кэллэхтэрэ дии. Кинилэр бэйэлэрэ үгэстэрдээхтэр, бэйэлэрэ ньымалардаахтар, бултуур. Онтон билиҥҥи булт алт төһө уларыйдай? Уопсанан бу саҥа технологиялар иин киирэннэр, хураҕа IT технологиялар күүскэ киирэн эрэллэр дииллэр дии. Холобур, ол квадрокоптер көтүтэн эн бэйэн эмиэ улахан кыылга эмиэ бултур киһигин дии. Бөрөҕө, эһэҕэ, тыатааҕыга буоллун, улахан кыыл. Мин хакалыы традиционнай булт диэннэн бултуу сатыыбыт биһиги. Онно билигин оттон бу уопсайынан туох эмиэ элбэх бобуу киирэн эрэр дии. Холобур, тыатааҕыны билигин арҕаҕыгар бултаабаккын. Ол биһиги былыр-былыргаттан сахалар арҕахха бултаан кэллэ. Ото инники оннук этэ былырыҥҥаттан арҕахха бултааһыны көҥүллээбиттэрэ. Уонна билигин травёж диэн уох буолла, хокуон уларыйан. Билигин лицензияны угроза человека диэҥҥэ үс күҥҥэ биэрэр буоллар быйылгаттан. Үс күҥҥэ? Үс эрэ күҥҥэ. Урут урегулировка диэн холобура биир ыйга гин биэриллэр этэ. Хокуон уларыйа турар, ону биһи хакабыт сирэ киэҥ баҕайы. Онно ити эһээҥ, бөрөөҥ кутталы үөскэтэр элбэх тыа хаһаайыстыбатыгар бу табалаах дьоҥҥо сүрдээх ороскуокка тэптэ ди. Холобура биһи аҥардас Горнай улууспутугар былырыын отуттан тахха бөрө бултаммыта. Ол кыылларын улууска биллибэтинэн өссө төһө төһөнү охторбуттара биллибэт, ааҕыллыбытынан баһаам буоллаҕа. Бу Илбэҥэҕэ биэһэнтэн тахханы бултаабыттара. Бөрө ити Илбэҥэлэр бүлүүлэрэ кытта быысаһалар буоламмыт ити адьырҕа кыыллар элбээтилэр. Биһэн тону бу охотугуойалаах дьоннор, булчут дьоннор олору кыттаттан бултаһабыт. Ону билигин хас биирдии булчут даҕаны оннук лицензиялар бултаһар кыахтаах. Онно баал биэрэллэр экологиялар билигин баал биэрэллэр онно холобураан биотехния оҥорор буоллаххына ол адьырҕа кыыллары хищниктар буолла бултуур буоллахха эмиэ баар баал биэрэн лицензия ылыахха сөп оннук эмиэ көмөлөһөбүт уонна биотехниябытын бары оҥоробут ыалдьыттарбытыгар эмиэ оннук аһатар үөрэтэн дьоннор сэҥээрэллэр үөрэллэр Сөп, наһаа Аян Михайлович, манна көччөҕүнэ туох кыратык туох оҕус ыйытыы. Туох диэххэ Холобур булту булту баран иһэҕин. Үчүгэй баатык бэйэм соҕотох айылҕаҕын көрө-көрө хааман иһэҕин, арай көрбүтүн туох аныттан мас аныттан кыһыл көмүс куобах ойон тахсар. Ытаар гыммытын соһуйаҕын, ол куобаҕын булла эдэркээн кыыс буолан хаалар. Онно этэр үһү, туох диэн. Биир эбит туоххун баҕа санааҕын толоруом этэ. Эн бу туох баҕа санаатын баҕарыан этэй? Бу туох золотая рыбка курдук. Билиҥҥи тугу бу сиргэ уларытыан этэй? Мин да. Оттон бастакы баҕам оттон бу орто дойдуга дьон эйэлээхтик, үчүгэй баҕайытык, түмсүүлээхтик үөрэ-көтө олороллоругар сэриитэ суох, айдаана суох уонна бу саха норуота сахалыы тылбытын-өспүтүн тутаан, хайдаан аан дойду дьонун кытта тэбис-тэҥҥэ хаамарбыт туһугар уонна улууспут хайдарын туһугар дьоммут-сэргэбит, үлэбит-хамнаспыт уонна дьиэ кэргэн Чөл олохтоох, элбэх оҕолоох, уруулаах буолалларын туһун баҕарыам этэ. Наһаа үчүгэй баҕа санаа. Наһаа үчүгэй санааларын санааларга. Хайаан даҕаны туоллун. Оннук. Сахалыы эр киһи санаата. Улахан олбут дьэ Антон хас саһаттан бултууруй? Бултуурум диэн Аҕан хас сааскар бултуур дьабарбытай? Бэйэбин өйдүөхпүттэн буолуо. Куруук кэлсэ барса сылдьабын. Тыаҕа таххар, кырдьа таххар, күнүнэн да буоллун, өр да буоллун. Тонна кыдьан, билиҥҥээҥҥэ сылдьабыт. Бу техникаҕа наһаа сыһыаннаах диэтэ. Дьэ манна эмиэ аҕан үөрэттэҕэ дии. Техникаҕа кини үөрэтэн хайдах оҥорору, тугу хайдах кэтиири, тугун бирибикэлээн, тугун оҥорон көрөн харайарга. Саамай өйдөнөн хаалбыт бултуҥ тугуй? Улахан булка сылдьааччыгын да? Улахан булка дьэликпин куска, балыкка саас, сайын, күһүн сылдьабын. Онтон Основнойум кус, сааскы кус. Кустургун ахтаҕын? Ахтан. Ылларбыккын? Саас аайы таххабыт. Айаан Михайлович, биһиги бу көрбүппүт эн тытааҕыга бултаабыккын. Бу туһунан кэпсиэн да. Биһи нэһилиэккэ саас туох буолар? Эмиэ кыыл таккыыта мэнээктээһин буолар уонна дьиэ кыылын тутар. Онно ити лицензия ылан нэһилиэк түргэн соҕустук хамсанан ходатайство оруйан ону бултаһабыт аты бэйэбит да киэннэрин тардаллар. Ол иһин ити биирдэ эмит байанай биэрдэҕинэ бултуубут. Оннотон эмиэ үчүгэй ыттар наадалар. Үчүгэй билии-көрүү, иһири-уоту ыллыҥ да барбаккын үчүгэйдик бэйэҕин тургутаан, нууччалыы эттэххэ настройкаланан, байанайгыттан алгыс ылан сиргин-уоккун аһатан таххаҕын, турукка киирэн. Онон үчүгэй ыттар наадалар. Онно мин ол ыттарбын ити үчүгэй заводчиктартан ылабын. Ньурбаттан Айаал Даниловтан ылабын. Дьокуускайтан Юрий Петрович Баянай питомнигыттан ылар идэлээхпин. Оннуттан өрөбүллэрбэр манна баар кэммэр сайын игин саас буоллун Байанай питомнигар таххан субботникка игин кыттабын. Онно бу уолбун өрүүтүн илдьэ сылдьабын, кыыһым да бастааччы. Ыттары көрөллөр, тыатааҕыны көрөллөр, онно холобура оҕолоох дьоннор онно баран эмиэ субботникка кыттыахтарын сөп. Ыҥырабын, онно Хатан үлэ көмө элбэх, ыт элбэх онно. Манна куоракка болар. Манна куоракка ти Байанай питомнига бар. Маганский тракт. Маганский тракт, сөп, сөп. Чөтө доҕоттор, ата билигин Сахамин, бу кырачаан Сахамиммыт туһах көрө сылдьарын көрүөххэйиҥ. Бу туох? Тугуй бу Сахамин? Оо. Хай бу тугуй? Киис иҥнибиттэр. Киис. Бу кыра оҕо сылдьан, үс саастаах сылдьан да. Охсубаттар. Кыыс кырачаан. Ура. Тугуй бу Сахамин? Киис. Киис. Үс саастаах оҕо киис диэн билэр. Аҕа бултаабыт да. Охсумарый. Охсубаттар. Билигин үүтээҥҥэ салааскылыы сылдьарга өссө видео ыыппыккыт. Ону эмиэ көрүөххэйиҥ эрэ. Бу үнүрүүн Ээ, маннык тэрилинэн Бу били бирге беринер Бу бирге беринер үөлээннээҕин үнүрүн ыҥыран илдьэ бара сылдьыбыта. Онно бу сыыртан сырылаан, массыынаҕа онньоон, үчүгэй бааты кырыттылар, үүтээҥҥэ аһаан сиэн. Жаһааскы каникулга баҕалаах элбэх буолара буолуо дии. Сааскы каникулга кылааспыт оҕолоро элбиир буолуохтаахтар. Оннук буолуо. Дьиэбит уоппут киэҥ, онно базабыт үчүгэй. Барытын хитэрдибит, хотордубут. Онон Дөрө олдан түгэнинэн туһалан билигин булка айаннаан иһэргитин видеота көрүөххэйиҥ. Бу ханна айаннаан эрэҕитий? Бу үүтээммитигэр чыраҕа кэпсээр аһакамый. Ханна айаннаан иһэҕитий? Үүтээҥҥэ чыбаҕа. Чэмэҕэ. Ыраах да бу үүтээҥҥит? Аһа. Биэс көс дэриэбинэттэн биэс көстөөх эргэ үчүгэй бай үрэхтээхпит, онно баазалаахпыт, онно ити өрүүтүн сылдьабыт. Күһүн сылдьабыт, бу хаҥа дьылга сылдьабыт, эбэһээт. Уонна саас бураанынан барабыт. Сааска каникулбутугар. Оннук уруу туруккаттан традиция оҥороммут оҕолорбутун илдьэбит, чугас ити аймах оҕолорбутун иһэ. Талаастарбыт сиэннэрин игин илдьэ бараллар. Эчи үчүгэй. Оннук. Оттон куоракка холобура оҕо биир нэдиэлэ каникулга сыттаҕына Оннук улахан туох да уларыйыыны оҥорбот. Ол иһин киэҥ сиринэн сылдьан тыаҕа аймахтарын көрсөн, сүөгэй сиэн, сибиэһэй эт сиэн, ойуурга хааман хиимэн кэлэллэр. Мин ото ойуурга оҕо эрдэхпиттэн хаамабын. Ол иһин хаамарбын олус сөбүлүүбүн. Сарсыарда аҕыстан бултуу сылдьар киһи киэһэ алтаҕа тохтообокко хаамаҕын буо. Антон төһө хаамары дигин тааҕаҕын кытта кыраһыч. Тэһин куска хааман дьааччыбыт. Үксэттэн Кэрийэр күһүн күһүн кэрийэн. Аян Михайлович биһиги инники киэлдьиттарбыт бултаабыт булпутун бэйэбит астаабаппыт кэргэттэрбит астыыллар диэбиттэр дии. Онтон эһиги хайдах астыгытый? Онтон биһи ким хололооҕунан эр киһи даҕаны астыан сөп, чүөчэ да астыан сөп. Онтон мин бэйэм былырыын хаас республиканскай полевой кухня буолбута. Онно бэлэмнэнэн баран булчуттар күрэхтэригэр бастаан турабын. Бэйэм бэйэбиттэн соһуйан, үөрэн-көтөн асчык киһи эбиппин диэн үөрэн ити астыырбын хайыннаран эрэбин. Дьиэм иһигэр астыыбын, доҕотторум кэллэхтэринэ ас астаан аһатабын, күүтэллэр уонна хайа доҕор бу ойуурга кэллибит дьэ туох астаах-үөллээх көрсөҕүн дииллэр. Сөп доҕоттор, Ариан Алексеевич, Аян Михайлович, иһиэхэ киэҥэтэр ытыманнык ыйытыы биэриэм. Кэпсэтиэххэйиҥ диэххэ. Уопсанан бу билигин кэнэҕэски кэлэр көлүөнэбит туруктаах үчүгэй дьон буолан улааталларын туһугар билигин биһиги бу сахалар туохха болҕомтону ууруохтаахпытый? Биһи билигин оҕолорбутун, эр бу дьоммутун хайдах иитиэхтээхпитий? Отонна туох дьиэн этиэхпин баарабын. Ити холобур бастатан туран ити маара эппитим курдук ити ийэ аҕа уонна эһээ эбээ оруолу оонньуур буолла дии. Онно холобур бу оҕолор хаҕалыы хөпкө аҥарыахтарын наада диэн. Холобур аҕаны аҕа да папа дии дьыбакка ийэни ийэ диэн ааттыахха наада диэн. Бастатан туран интен хаҕалыаххайын. Мама папа диэбэккэ аҕа ийэ диэн. Ийэ диэн. О хөпкө аҥарар дии. Холобур маннык ситуация диэн баар. Холобур эн сиртэн аҕа сиртэн кэллэ дии. Сиртэн кэллэ аны уолаттар сүүрэн кэлэллэр, сүүрэн кэлэн баран этэллэр. Хайа аҕа тугу өлөрдүҥ дииллэр. Бастакы ситуация. Икки ситуация аҕа тугу бултаатыҥ, туох баарый, эһэкэ тугу биэрдээ диэн ыйыталлар. Инна холобур хайата бастакы вариант үчүгэй иккис вариант үчүгэй дуу киһи ыйытар эптэ. Ол аҕаттан. Аны холобур өлөрдүҥ диэн тыл куһаан тыл был. Эриигэ эриигэ өлөсөллөр эптэ. Онтон буллана бу биһи ойуурга ол өлөрө өһөрө тахпаппыт. Ити бар. Оны холобур биһи ойуурга таҕыстахпытына хайдах гынабытый? Өтөххө тиийдибит, өтөхпүтүгэр тиийэн өтөхтөөхтө дорооболоруҥ да, үтэмтигэ киирэмин дьиэлээхтэ дорооболоруҥ, онтон уоккун оттон бараҕын да, онтон хаҕалла бу сиэр-туом хэптэ. Холобур диэн эттэххэ. Оннук гынан холобур биһи бу ыччаттары иитиэхтээхпит диye. Билин холобур кырдьык даҕаны бу булка, алка, бу маннык уопсайынан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ аҕаттан уолга эрэ бериллэн иһэр быһыылаах. Маннык туохта хөпкө бултуохтааххын диэн маннык кинигэлэр ин диэн туох даҕаны пособиялар уохтар бултуур. Айылҕа салгыҥа оһоруллубут сокуоннар. Оннук диэн баар. Ону гынан баран хин биир бары тутуһа дьыбыт. Хаһан эрэ тоҕуһаны сыллардаахха кыратык онтукабытын кэһэн ылбыппыт быһыылаах мин санаабар. Торо кыратык ити аргы жаат иин киирбитигэр олох кыратык атын сиргэ баран ылбыттара быһыылаах. Холобур мин оҕоһону сылларга үөрэп бу төрөөбүт оҕо тоҕуһону сыллардаахха сааспын сииммин ситэр кэммэр дьоммун кытта булту бардахпытына оттон хадара киһи улаханнык сиэргэ-туомҥа үөрэммэт түгэннэр этэ. Билигин мин көрдөхпүнэ, билигин дьэ олох саҥа сүүрээннэр баран эрэллэр, уонна бу аҕалар бу дьэ кырдьыктыы үөрэтэн баран эрэллэр. Мин ханаабар сотору кэминэн бу оҕолор улааттахтарына дьэ онно да дьиҥнээх хаха санаата дьиҥнээх хаха тыына киириэҕэ диэн. Мин бу эдэр уолаттарын кытта кэнники сылдьар буоллум. Эдэр уолаттары кэтээн көрдөхпүнэ бу мин сааран эрэр киһи буоллаҕым. Мин эппиппин, мин оҥорбуппун, мин этэрбин ылынар баҕайылар. Кэтээн көрөллөр, оннук ылыналлар, быһапка гынар эбиккин. Этика охота диэн буоттан, сиэр-туом охота оннук киириэхтээх. Оччоҕуна эрэ биһи булпут элбиэ, бу оҕолорбут Кыра эрдэхтэриттэн айылҕаларын таптаан, сирдэрин таптаан. Айылҕаларын таптаан. Айылҕаттан таптал үөскээн дьэ онтон булпарыахтаах. Онтон ол патриотизмы Дьэ онтон дьэ патриотизммыт тахсар. Онно манна барбакка дойдубут туһугартан үлэлээн-хамсаан, элбээн түмсүүлээхтик олоруппут дии саныыбын. Оннугу баҕараммын оттон үс уоллаахпын. Оннук оттон халҕанан элбиэхпитин наада. Мин бидде туохха сылдьабын ити Берген диэн ытар кулууп бар дии. Онно ыртахпына биир кырдьаҕас баҕайы олох оҕонньору көрсүбүтүм. Аны били тарелка таһырдыр. Аны тоҕо эми хайыым булла. Диктиргибин тарелка ытаҕында. Оны киһим олох просто тар. Ол урут уруккаттан бэйэтэ булчут эбит, олох кадрыба булчут. Онтон кэнники били бултаабат буоллум диир. Оны тоҕо бултаабат буоллум диир аһынар буоллум диэбитэ. Оны эйиэхэ оннук бар ду? Сааһыран истэххинэ киһи аһынар Баар бөҕө бол биһи ол ойуурга сылдьар дьоннор мээнэ тыалана сылдьыбаппыт сиэрэ туому тутуһабыт биһиэнэ лисиэдьэннэн куотаннан бултуубут. Оннук баар бөҕө бол киһиэхэ барытыгар оннук баар буолуохтаах диэн аһынан аһыныгас сүрэхтээх оннук кыылы дьиэ харамайын барытын. Сөп, наһаа үчүгэй кэпсэтии таҕыста, мин хаддар бэйэм астына дуһуйа диэн, оны биһи көрөөччүлэрбит эмиэ көрөннөр бэйэлэригэр туох эмэ туһалааҕы билбиттэр булуо дии диэн эрэллээхпин уонна кэлэн санааҕытын үллэстибиккитигэр, ыраахтан кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар итии истиҥ махталбытын тиэрдэбит көрөөччүлэр ааттарыттан уонна биһиги биэриибит аатыттан. Махталыгытта. Дьэ, байанайдаах булун өссө даҕаны үлэлээн, хамнаан, Аха, бу олус үчүгэй этиини, тыыныыны иһиттибит. Аха, этэҥҥэ буолун. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эмиэ нус-хас олорун, дьоло тосхойдун, илгэм элбээтин, бу Байанай ыйа эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр барытыгар олус үөрүүлээхтик аастын. Эйэлээх буолун уонна бэйэҕитин харыстааҥ. Встречай весну с Личи. Новая коллекция уже в магазине. ТЦ «Айсберг», второй этаж.